kohe algamas. Ilmselt tänu ilusale ilmale pole veel kõik jõudnud siia, kes oleks tahtnud, aga uksed on valla, rahvast tuleb järjest juurde. Ja täna on siis kokku 11. kord ja täpselt 10 aastat tagasi oli see esimest korda, kui Järvajani kevadrokki korraldasime. Hea meel on, et traditsioon jätkub Järvamaal ja ka Järvajaanis bände jagub, nii et noored võtke eeskuju, võibolla vastu olete teie ka siin laval. Nii et ilusat rokkipidu teile kõigile, lava ees on ruumi ka, kaamera läheb vahepeal kõrval ilusti, siis on siin melu ja möllu, nii et ärge häbenege ette tulla ja oma lemmikutele näppu visata. Nii et esimene bänd, Tuva number 18, ma aplausid! Thank you.
töös asjad, enam pole pööda, kuule seda linna, tundi mu see, kusub ära siin, see pärast on see, siis välja tuleb sinu, välja tuleb tõsi, välja tuleb muna, välja tuleb pidu.
Yeah.